Berarti nyang keubeue jagat putéh kan, apa? Heeh, keubeue jagat nyang putéh nyang keubeue jagat ikheun. Oh. Jadi 16, ha? Nyang kurang ék di keureuja keuh. Nyang keudua sayang gob di ijak. Bak ijak jiôh di kon, ijak peugöt incong, mana yôh ka hana lé teumeugot. Ka nyan? Ya. Maka jih lagèe nyoe lôn peugöt. Lôn keureuja ju bacut-bacut bibit ék. Ya. Entah ék lôn piôh. Berarti sejarah Aceh tadi, ya? Berarti nyang sejarah. Sabab payah geutanyoe, sabab meunoe geutanyoe ureueng jaga tradisi Aceh keuh. Ya. Bèk ndai tu keunoe ka tan lé. Ka hana tem lé. Ha, keumah. Di bacut-bacut lah. Lebih mampu keuh. Ya. Rencong Aceh. Keuneuk beuhai indatu tanyoe. Bismillah. Meunyoe lagèe Sabab mandum utoh na peuet droe utoh nyoe. Ya. Hana nyang cok pusaka aneuk saboh. Nyang deh droe nyoe deh kan aneuk, ha? Nyang geulanjutkan, ha? Lôn peungharapan jih nyang keu aneuk nyan. Na soe jih kah? Ya. Na soe peujuang lom. Jadi jika ka hai tem sabab nyan, ka jak lôn buet. Meuha rugong ka buntut ayah keuh. Meuka lagèe nyang galak droe kah? Pilihan droe kah? Rugoe aku nyang meununtut ayah nyang teuh. Hana aku tong beuet. Maté aneuk empat jarak, gadah hajat pat mita rencong. Maka keuh kubeurah. Nyan jih ka keuh. Peujuang aju kubeurah. Ilôn kubeurah meunyoe ék lôn keureuja, meunyoe han ék hana lôn keureuja kubeurah. Takheun pajoh lagèe apa nyoe ku, lagèe apa nyan kubeurah. Na ijok lé aneuk miet, bacut-bacut teupô kah. Takheun bak teungku nyan nyang uroe hana buat aju. Sabab keu nyang seumeubeuet pane péng kah. Ya. Ya, aneuk miet laén na sen tu. Ijok lé. Droeneuh umu padum na, Abu? Na 70 kan. 70 kah? Tapi alhamdulillah na sehat na. Insya Allah. Saya keu lé aneuk miet cit. Pun keureuja ayah lom. Keureuja sinyak sayang gob jak ubah. Kheun droeneuh ka tuha kheun. Hai dah ka tuha teuh ék mantong, mantong teunaga leubeh leupah ubah. Ya. Tapeutimang cit gob bacut ubah. Kadang ngon tapeutimang masyarakat nyan ubah kan. Nyan leubeh sehat lom tuboh kupi tengok. Ya. Nyoe sejarah berarti rencong berarti tak cuma tia. Teungku Umar. Teungku Umar na tiep wakée ya? Kan senjata ureueng inong mantong, ah? Mantong. Cuma nyang pakai nyan Teungku Umar kan. Ya. Cut Mutia na cit pakai rencong. Cut Nyak Dhien, Cut Mutia. Tanda keberanian dia tadi ya. Berarti lagèe nyan pat neucok, pat neubeusan, eh? Lagèe gadeng-gadeng nyoe, oh. Lungkée nyan, ah. Ya, lungkée. Nyan ipu awak. Pu gadeng lungkée, ya. Lôn peusan teuh bak awak ajak keuh. Ya, Aceh Utara. Pane dah di Aceh Barat di ipu dong. Oh. Ha, kupeugah lôn meunyoe na teuh ka teumé lungkée-lungkée kon. Hana meucih le that kupeugah. Ha. Ubena ka teumé ka po ju keunoe. Meuseu ngon Kuningan na jih? Na göt, na kong? Kuningan kong-kong kon, tapi jinoe hana Kuningan nyang asli. Meuseu ngon jih beudé jeuet peugah ngon trok beudé? Han. Na asli kan? Asli tapi han jeuet peugah keurincong. Ha, nyang peureulèe. Lé lôn peugah kan. Ya. Tapeugah keulincong beusoe nyang padub jih. Meunyoe beureukan mantong maju mobil, kan? Jadi, ata inan iboh keunengan. Nah, maka jih na keunengan meunyoe awai-awai. Meuseue peugah lincong keunengan na. Inoe ubé nyang kana lôn mita hana meutumpok. Ya. Lama hana lé mobil. Hai hana maju lé kah? Ya. Nyoe jih keu ramé that awak nyan, awak keurija inan. Bak mobil nyan. Nyang keujeuet keu meunyoe ék lé lôn singoh, nyan hana peue tamita. Ya. Aneuk agam lôn, lôn peugah na. Hana teumé ayah. Memang hana kon jalan droe na geupiléh, ya? Kon kupeugah sayang pih na, na ureueng jak kupeugah tu. Ya. Meunyoe jiôh pih cit nyan. Oh, ayah, hana, ya. Ilôn hana watèe, ayah. Pane watèe ka kupimpin dayah. Bah lôn lam nyan, lam dayah nyan kan. Ya. Jadi tapeurunoe aneuk-aneuk miet nyan. Aneuk buet nyan kan. Hana generasi. Sambilan teuk seumeubeuet tapeurunoe aneuk miet nyan teuk. Ka nyan? Ya. Jadi dan aneuk miet nyan teuk ka berkembang. Lheueh ibeuet bak tanyoe. Ka jeuet buet. Ka jeuet peugah tanyoe. Tapi nyoe peureulèe that nyoe, sebab sejarah nah. Tanda keberanian keunoe na rincong sakét sapo. Nyan peugah hang pok ham teumé lé ayah. Sabab jinoe uroe malam gadoh tu. Pih kadang teuma, kadang kiban, kadang mubalek lam até kah? Mungkin geutem beugöt teuma peue. Di pat nyan jinoe dayah tan apa? Di Cek Gerik Kandang. Oh, Kandang. Kadang meunyoe kadang ramé ureueng ibu tengok geutem kadang. Oh, dak gilai kah? Ma meunyoe roh icok HP lôn singoh nyan ban. Kah? Ya. Sabab ureueng nyang telepon nyan bak HP lôn. Sabab ilôn leumbôi hana gadôh. Ya. Ka jipeureulèe leumbôi droe lôn cok, ah. Leumbôi sama selama pakai HP hana maté-maté leumbôi nyan. Dan hana jeuet kantô laén nah. Ya. Sabab leumbôi, leumbôi geutanyoe ithèe trok u Jawa keudeh. Berarti paleng jiôh berarti nyan ho berarti na ipeusan berarti orderan. Meunyoe mantong maju mobil nyan rata negara. Ateueh nama na Mesir, Perancis. Na ijak u Aceh, na ikeurija di Aceh. Ya. Terus keunoe. Sabab jih woe dari Aceh, mbai tanyong tu lengon ideh. Pat keurija ka. Indonesia. Daerah tu, daerah Aceh. Daerah Aceh na sejarah itu. Na oleh-oleh dari Aceh. Rencong. Heeh, rencong. Senjata khas Aceh. Meunyoe hana kapuwoe nyan rencong sikrek, hana putéh. Adak beuteuntra baru saja keu nyan. Ha. Oleh-oleh, ya? Teuntra meusti bai kirém keu di Jawa. Ha. Daerah tu ka operasi. Aceh, meunyoe Aceh na oleh-oleh dari Aceh tu. Mana laén rencong tu. Tak boleh ke rencong, eh? Jadi cak siwah je ke? Ha, jadi. Nyan baru saja nyan dalam